Tui si hdruôm hră Nahum, kdrêč 1. Klei Aê Diê ngêñ rŭ ênua. Êlan 1. Klei ktrŏ djŏ kơ ƀuôn Niniwơ. Hdruôm hră klei Nahum mnuih ƀuôn Elkôs bi ƀuh. 2. Yêhôwa jing Aê Diê thâo trih leh anăn rŭ ênua. Yêhôwa rŭ ênua leh anăn ngă hŏng klei ngêñ. Yêhôwa rŭ ênua kơ phung bi kdơ̆ng hŏng ñu, leh anăn pioh klei ngêñ hŏng phung roh ñu. 3. Yêhôwa amâo djăl ăl ôh, leh anăn mâo klei myang prŏng, leh anăn hơăi. Yêhôwa amâo srăng brei pô soh tlaih kơ klei bi kmhal ôh. Êlan ñu hlăm angĭn rŭng leh anăn hlăm angĭn bŭ, leh anăn knam jing ƀruih jơ̆ng ñu. 4. Ñu ƀuah êa ksĭ leh anăn bi khuôt gơ̆. Ñu bi khuôt jih jang êa krông čar Basan leh anăn čư̆ Karmel thu krô, mnga čar Liban liu. 5. Čư̆ mgei ti anăp ñu, kbuôn lik, boh lăn ktư̆ mgei ti anăp ñu, lăn ala leh anăn jih jang mnơ̆ng hlăm ñu. 6. Hlei dưi dôk dơ̆ng ti anăp klei ñu ngêñ? Hlei pô dưi gĭr tŭ klei ñu ăl hlơr? Klei ñu ngêñ truh leh msĕ si pui, leh anăn ñu bi mčah boh tâo. 7. Yêhôwa jing jăk, sa kđông kjăp hlăm hruê rŭng răng, ñu răng kriê phung đuĕ dăp hlăm ñu. 8. Ƀiădah hŏng êa lip tar ƀar, ñu srăng bi luč phung bi kdơ̆ng hŏng ñu, leh anăn srăng tiŏ phung roh ñu truh kơ klei mmăt. 9. Ya diih mĭn čiăng ngă kơ Yêhôwa? Ñu srăng bi rai jih, ñu amâo srăng rŭ ênua dua blư̆ ôh kơ phung roh ñu. 10. Diñu rai tuč msĕ si êruê bi čuăl, leh anăn msĕ si phung kpiê ruă. Diñu rai luč msĕ si êdrang krô. 11. Sa čô kbiă leh mơ̆ng ih, pô mĭn čiăng ngă jhat kơ Yêhôwa, leh anăn trông čhai klei jhat ƀai. 12. Snei Yêhôwa lač: Wăt tơdah diñu jing ktang leh anăn lu dưn, arăng srăng bi rai leh anăn bi luč diñu. Wăt tơdah kâo bi knap diih leh dưn, kâo amâo srăng lŏ bi knap diih ôh. 13. Ară anei kâo srăng bi joh hĕ knông ñu mơ̆ng diih, leh anăn bi tloh hĕ klei săng đai diih. 14. Yêhôwa brei leh klei mtă djŏ kơ ih, ih amâo srăng lŏ mâo phung anak čô djă anăn ih ôh. Kâo srăng bi rai rup krah leh anăn rup tuh tia mơ̆ng sang phung yang ih. Kâo srăng mkra msat kơ ih kyua ih jing ƀai. Klei mrâo mrang klei ƀuôn Niniwơ lĕ. Êlan 15. Nĕ anei, ti dlông čư̆ jơ̆ng pô ba klei mrâo mrang jăk, pô hưn klei êđăp ênang djă pioh hruê knăm ih. Ơ Yuđa, bi sĭt bĕ klei ih ƀuăn, kyuadah pô ƀai amâo srăng lŏ tuôm hriê bi kdơ̆ng hŏng ih ôh, ñu rai leh jih. Kdrêč 2, êlan 1. Pô bi rai hriê leh bi kdơ̆ng hŏng ih. Brei mnuih mgang kđông kăp dlăng ti êlan, hyuă k'iêng ih yua jih klei ktang ih. 2. Kyuadah Yêhôwa srăng lŏ bi wĭt klei guh kơang kơ Yakôp, msĕ si klei guh kơang Israel, wăt tơdah phung bi rai bi rai diñu leh anăn bi rai leh adhan ana boh diñu. 3. Khil phung jhŏng ktang jing hrah, phung kahan hơô ao hrah yŭ, msĕ êdeh aseh diñu mtrang msĕ si êlah pui. Tơdah hung kơ klei bi blah diñu wăt kju. 4. Êdeh aseh êran pral hlăm êlan dơ̆ng diñu, mtiŏ tinei tinăn hlăm wăl ƀuôn. Diñu mtrang msĕ si pui arôk, diñu êran msĕ si kmlă. 5. Arăng iêu phung kahan jhŏng ktang hriê, diñu têč hnêč êjai diñu êbat, diñu ruăt čiăng truh kơ mnư̆, leh anăn arăng mdơ̆ng dŏ mgang. 6. Arăng bi mčah leh ƀăng jang êa hnoh leh anăn sang mtao leh buh. 7. Arăng čuăn leh mtao mniê nao jing mnă leh anăn kbiă mơ̆ng čar. Phung dĭng buăl mniê gơ̆ čŏk hia msĕ si mgăm, leh anăn tŭk đah da diñu. 8. Ƀuôn Niniwơ jing leh msĕ si sa ƀlŭng êa, êa ñu đoh đuĕ, diñu ur: Dôk bĕ, dôk bĕ, ƀiădah amâo mâo sa čô wir kơ tluôn ôh. 9. Plah mă prăk, plah mă mah, amâo mâo knhal tuč ôh kơ ngăn drăp, leh anăn klei mdrŏng hŏng djăp mta mnơ̆ng yuôm. 10. Jing ênguôl, jing hŏng leh anăn rai leh, ai tiê awăt leh, kơŭt ktư̆ yơ̆ng, jih jang k'iêng ruă, jih jang ƀô̆ mta jing ơ̆ng kñĭ. 11. Ti anôk ƀăng êmông gu, anôk diñu čiêm êđai diñu, anôk êmông gu knô, leh anăn ana nao dôk mbĭt hŏng êđai, amâo mâo pô bi huĭ digơ̆ ôh. 12. Êmông gu knô hiêk djăp kơ êđai ñu, leh anăn kđah ti kkuê hlô čiăng brei kơ ana ñu. Ñu bi bŏ ƀăng ñu hŏng hlô ñu mă leh, leh anăn hŏng kđeh ñu hiêk leh. Ƀuôn Niniwơ rai tuč jih. Êlan 13. Nĕ anei, kâo bi kdơ̆ng hŏng ih, Yêhôwa kơ phung kahan lač, leh anăn kâo srăng čuh hĕ êdeh aseh ih hlăm sa pui, leh anăn đao gưm srăng ƀơ̆ng êđai êmông gu ih. Kâo amâo srăng lui hlô kơ ih ôh ti lăn ala, leh anăn arăng amâo srăng lŏ hmư̆ ôh asăp phung ih tiŏ nao hưn. Kdrêč 3, êlan 1. Knap mñai yơh kơ ƀuôn prŏng khăng tuh êrah, bŏ hŏng klei luar leh anăn bŏ hŏng mnơ̆ng plah mă, amâo mdei ôh klei ñu plah mă. 2. Ênai giê hnuăt, ênai pông êdeh, ênai aseh mlung êran, ênai êdeh aseh êran. 3. Phung đĭ aseh hung kơ anăp đao gưm leh anăn kju kmlăi blir lu lĭn mnuih djiê, lu kăm atâo. Anôk asei mlei mnuih djiê amâo mâo knhal ôh. Diñu têč hnêč êbuh kyua asei mlei djiê. 4. Jih klei anăn truh kyua klei mniê knhông ngă klei knhông amâo thâo yap ôh, bŏ hŏng klei siam leh anăn klei kƀăt mplư, pô lhiăr kơ phung găp djuê mnuih hŏng klei knhông ñu, leh anăn phung ƀuôn sang hŏng bruă mjâo ñu. 5. Nĕ anei, kâo bi kdơ̆ng hŏng ih, Yêhôwa kơ phung kahan lač, leh anăn srăng lưk hĕ ao jhung ih truh ti ƀô̆ mta ih, leh anăn kâo srăng brei phung găp djuê mnuih dlăng klei lưng mhlŭn ih, leh anăn phung ƀuôn ala mtao klei hêñ. 6. Kâo srăng hwiê ti ih mnơ̆ng čhŏ mrŏ leh anăn ngă kơ ih hŏng klei bi êmut, leh anăn brei ih jing mnơ̆ng bi kngăr arăng dlăng. 7. Jih jang phung dlăng kơ ih srăng đuĕ mơ̆ng ih leh anăn lač, Rai leh yơh ƀuôn Niniwơ, hlei srăng kơŭ kyăm kơ ñu, ti anôk kâo dưi duah phung bi juh ih? 8. Ih jing jăk hĭn kơ ƀuôn Nô-Amôn mơ̆, ƀuôn dôk ti krah phung êa krông mâo êa jŭm dar ñu, êa ksĭ jing mnư̆ kơ ñu, leh anăn êa jan mtih kơ ñu? 9. Čar Êthiôpi leh anăn čar Êjip jing klei ktang ñu amâo mâo knhal ôh. Čar Put leh anăn phung Libi jing phung đru ñu. 10. Ƀiădah arăng mđuĕ ba ñu leh, ñu nao jing mnă leh. Phung anak điêt ñu arăng juă dlăr đơ điêt. Ti kang jih jang êlan dơ̆ng arăng mđăo čiăng mâo phung mnuih ñu mpŭ, leh anăn jih jang phung êkei prŏng ñu arăng kă leh hŏng klei săng đai. 11. Ih msĕ mơh srăng kpiê ruă, ih msĕ mơh srăng đuĕ dăp, ih srăng duah anôk kdê mơ̆ng pô roh. 12. Jih jang kđông ih jing msĕ si ana boh hra hŏng boh ksă êlâo hĭn, tơdah arăng êyuh diñu, diñu luh hlăm ƀăng êgei pô ƀơ̆ng. 13. Nĕ anei, phung kahan ih jing msĕ si phung mniê ti krah ih, ƀăng jang čar ih pŏk prŏng leh kơ phung roh ih, pui ƀơ̆ng leh giê kal diñu. 14. Djăt êa êlâo kơ arăng wang bi kjăp bĕ kđông ih, nao bĕ kơ anôk hlŭ, juă hlŭ, djă mnơ̆ng mmai lăn čeh. 15. Tinăn pui srăng ƀơ̆ng ih, đao gưm srăng bi rai ih, ñu srăng ƀơ̆ng ih msĕ si ktuôp. Bi lar bĕ ih pô msĕ si ktuôp drêč, bi lar bĕ ih msĕ si ktuôp kdăt. 16. Ih bi lar leh phung mnia ih lu hĭn kơ mtŭ hlăm adiê, ƀiădah msĕ si ktuôp diñu bi rai čar leh anăn phiơr đuĕ. 17. Phung gak ih jing msĕ si ktuôp kdăt, phung khua ih msĕ si knam ktuôp drêč gam ti mnư̆ hlăm hruê êăt. Tơdah yang hruê ƀlĕ diñu phiơr đuĕ, amâo mâo pô thâo ôh ti anôk diñu dôk. 18. Phung mgăt biăp ih dôk pĭt, Ơ mtao Asiri, phung khua ih dôk đih mdei, phung ƀuôn sang ih bra đuĕ dôk hlăm čư̆, amâo mâo pô bi kƀĭn digơ̆ ôh. 19. Amâo mâo êa drao ôh kơ anôk ruă ih, anôk êka ih kjham tơl djiê. Jih jang phung hmư̆ klei mrâo mrang kơ ih pah kngan diñu kyua klei ih lĕ buh, kyuadah hlei găp djuê mnuih ih amâo tuôm ngă ƀai ôh tui si ih khăng ngă nanao?